Tá do chruthaitheoir shiúil. Slónaíonn an strantere isteach sa chró ina maran tú. The smut I dro an doris, the rubble ag bula faoin nuála. Is dridin si leat go máil, ag leagan a láimhe do chroch, ag braithnú de asnacha, cuar do bhuailg. Chonig si do chineal cheana, do wachas a bhfuil hain, cangailte crochta ó chialáil muséum na ceathrach. Ach, tá tusa beo. Cloiseann an strantere do anáil bhilis, do híoscán, mothíonn si teannas cuairthe do chorp mhór, a anans go bulthaí an fearr cabhrach, a chasúr, a hiseáil, ais a gluchar an chró seo leat. Tá an strantere ina seaasú sa bhín sáibh, sna sceabhachan ag cumailt de smut, is tú ag bringlóidí fós faoin chré, faoin na duilleoga imil do bhatha, a chruth I lochne an áirí trá. Na ribí rón a dingu onat, a chéalaíonn do bhatán le chéile. Straci do chracan Jerry ag fás go máil ort, lína vital do chráb droma an urlor is lista ort. An cró lán de chlampi, de cheirtacha, de ranga, líwadóri, de woffi clúas a wuchan scrad an amid. De simboli is ivracha na hal chemica, markeltje le pan lui de chrava. Hór an chóid, osclí an strantere taracán is glúcan si I measc scana, casúr is selotip, planana is pictúr do sciaháin. Na sciaháin a bheits crich nuair a cheoltharthú, nuair a thóg for síos consáilethú le báistú. Do seoí cáil an iscethú, bóróithú is séalófar de asnacha le chéile. Is le rópaíonn sin cansóí siad thú, bé de sciaháin, de smut, de chaháil faoin na réir. Ach an seo, inis, I millseocht thú an chrín, tá bognach fatis hí rót. Ní hí do dheantúir, ní hí an duine a lagan láb chruthú do cheathrún, is a higgin thú, a chochríonn thú, onróir a bhreathnaíonn do thuan, agus éalaíonn inis, ag dridú doris go máil, le nach núisiúfar thú, ribh do am.